Hello. And welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy. און איך מאך live reviews, mostly אויף אידיש. פאר מען פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing and subscribing, וואס העלפט מיך אין די channel ארויס tremendously, so thank you for that. אז דו קענסט, by the way, ווערן א member. Hit the join button, ס'גייט א tremendous לאנגע וועג. Vice versa. Hello and welcome. How was your day? How's it going? Moishi M. Hello and welcome. How was your day? קיינער איז נישט דא? דו רופסט דיך קיינעם? ווען Vice Versa איז דא, איז עס גאר א גרויסע zoo. שפיל peekaboo. David, hello and welcome. Vice Versa זאגט we're doing fine. Fine is fine. I like fine is fine. He's doing froggy. He's doing froggy. מ'וועט עס געבן דא א פאר מינוט ביז מיר טון הייבן. Oh, David. יעצט קען מיר יעצט געבן אזא make a poll. Yossi, good evening. Yossi Braver, good evening. We missed you. מ'האט נישט געוואוסט. אונז זעמיר געווען א ביסל צומישט. ווי איז Yossi? ער איז געווען א ביסל busy. זעמיר געווארט דא אויף Yossi. פאר מען פאנגט אן די review, קען מען דא גיין, וואס David האט געשיקט. ווי איז David's video? On Monday, June 23rd at around 2:30 p.m., a new scam incident occurred when a customer got into a car he hadn't ordered. After realizing it wasn't his ride, קודם האב איך ליב אז שומרים האט אנגעהויבן מאכן א video, explain ען זאכן. דאס גייט מען דאך ניצן ביי די נעקסטע dinner. the customer got ביז out, מען ווארט ביז דער עולם קומט אריין, האט מען דאס סתם קוקן. but the driver chased Ah, okay, דא. after him and physically assaulted him. It's a 1651 for 34. יעדער נעמט ארויס די phones. וועגן דעם איז וויכטיג צו זיין אין shape. און נישט לויפן, ווייל ווען מען לויפט, trip ט מען. און ווען מען trip ט, קען מען צעברעכן די shoulder מיט די הענט. You gotta stand your ground. Back up on 651 for 34. 10 4 3 12 51. Okay, זיי מאכן עס דראמאטיש. 10 4. 150 heading. And 11551, the back of the car. Do not 1551. Coming down 15. גיין צו די car? דאס איז די car. Alright. Great job, units. 10-4. And all units are great. That's just done. Nice, okay. וואס וויכטיג זיך אויסצולערנען. איך קוק, דו וועסט פארן שיקן. וויכטיג זיך אויסצולערנען. Some form of martial arts. זיין some form in shape. פארשטיין, וואס מען דארף טון, when somebody wants to ברך משה you. Which is important. Ba-ba-ba. Yossi, of course, ביסטו missed. Especially קומסט יעדן טאג אזוי אריין מיט די coffee. Ba-da-ba-da. Feels like morning. גוט מארגן דען. אז ס'פילט ווי מארגן. Sruli. Hello and welcome, Sruli. How you be? How is it going? How was your day? ווי איז געווען דיין טאג? דיין טאג איז געווען גוט. Nice. גוט צו הערן. זייער גוט צו הערן. The Brunei in a few minutes. BH. Somebody BH. BH is fine. שכוח פאר יעדער איינער וואס האט געלייקט. לייקן א ווידיאו גייט א לאנגע וועג. ווייל די algorithm זעהט אז אז מען האט עס ליב. אזוי ווי א thumbs up. So די ערשטע ווידיאו וואס מען גייט ריוויוען איז פון שמילי סוכות. 11 שעה צוריק, 10,000 views. ס'הייסט באתה השעה. אין דעם שעה. נאכדעם וויל איך ריוויוען ניסים סאל. 6 שעה צוריק, 393 views. ס'מאכט sense, ווייל ס'איז חזנות. און חזנות איז נישט עכט א נישטא קיין גרויסע audience. און נאכדעם וועט מען ריוויוען חיים שלמה מיימס, מייעס, די ניגון הייסט Proud. ס'האט 3400 views, 14 שעה צוריק. אז דו האסט א ווידיאו וואו דו ווילסט איך זאל ריוויוען, אימעיל עס צו wiggivibes@gmail.com. Ba ba da ba da ba da ba da ba da ba da ba ba. יעצט קען מען ריוויוען אים. דוד ווייסמאנטל, מים רבים האב איך נאכנישט געזען. Ba, pi, da, ba, da, ba, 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 da, ba, da, ba, ba, da, ba, da, ba, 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 da, ba. Yep, נעכטן איז געווען פשוט פשט. What an awesome episode. What an awesome episode, I must say. כ'האב זייער שטארק ליב געהאט דעי פרידמאן. ער האט א זאך צו זיך, דער פרידמאן. Besides פארן וויסן וואס צו רעדן. ער געהאט א שטארקע צי צו זיך. Meaning, ווען איינער וואקט אריין אין זיין אפיס, פילט ער זייער שטארק מסתם connected צו אים. And I think that's something you're born with. Oh, דאס איז א חופה. 25 minutes, okay. יעצט קען מען דאס, יעצט קען מען דאס וואטשן. יעצט קען מען דאס וואטשן. Meyer Frankel. Hello and welcome. ערשטע מאל זעען מיר אזא נאמען. Welcome, Meyer. Bile Rock. Good evening. How you doing? How was your day? Hershey Green. Hi, Odoki. How you doing? Bina, bina, bi, bi. Ba, da, ba, da, ba, ba. אה, דו האסט א ווידיאו, וואו דו ווילסט איך זאל ריוויוען. But ס'קוקט שוין אויס ווי we're getting full tonight. Wow, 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 wow. Ding, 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 ding. How was your day, Hershey? ווער בעסער? אה, האב איך שוין געזען דאס. כ'האב שוין דאס ריוויוט. Nice, okay. חיים שלמה מייעס. אים? יא, אים גייט מען review ען in a few minutes. אונז גיימיר אנהייבן מיט שלומי סוכות. שמוליק סוכות, וואס שמוליק סוכות so far has not disappointed. Alright. יעצט גיימיר אנהייבן. איך האב באמערקט, אז איך דארף, איך יאג מיך צווישן איין video צו the next. און אסאך מאל קען דאס skew on the situation. So איך מיין, איך וועל מוזן געבן a few minutes break in between, אזוי at least גייט מען נישט אריין מיט די זעלבע previous energy, אז ס'קומט פון א לעבעדיגע song. I just want to be there. Alright. שמילי סוכות. ארויסגעגעבן 11 שעה צוריק. 10.000 views. שיינע views. באתו השעה. השעה? השעה? Don't know. זעמיר עס הערן דעם ניגון. Let's get into it. בדור הגאולה, לפני ביאת המשיח, יהיה ניסיון גדול, יהיה ניסיון גדול. באותה השעה ימתח השם חבל של אמונה, של אמונה. וואלווי. מקצה Hello and welcome. העולם ועד קצהו. חליב גדה. קצהו. אמונה של אמונה. מקצה העולם ועד קצהו. קצהו. באותה שעה ימתח השם חבל של אמונה, של אמונה. מקצה העולם ועד קצהו. טה-דה-בה. ורק מי שיחזיק חזק לא ייפול ולא יימק. יזכה לאור של משיח, יזכה להידבק בו. ורק מי שיחזיק חזק לא ייפול ולא יימק. יזכה לאור של משיח, יזכה להידבק בו. ס'איז זייער cinematic, די גאנצע video. מער אריינגעלייגט אין the cinematic part. The music ס'איז נישט שלעכט, but לאמיר זען. Let's see if we get there. באותה השעה ימתח השם חבל של אמונה, של אמונה. מקצה העולם ועד קצהו. באותה השעה ימתח השם חבל של אמונה, של אמונה. מקצה העולם ועד קצהו. ורק מי שיחזיק חזק לא ייפול ולא יימק. יזכה לאור של משיח, יזכה להידבק בו. כ'מיין זיי וואלטן געדארפט ווען hire, א רגע. כ'מיין זיי וואלטן געדארפט ווען hire ן איינעם צו שפילן די piano און ער זאל זינגען מיט א mic. I think it's it would have been better, better setup, ווי ער שפילט די actual piano. אויך די setup איז זייער minimal, which is nice. ווייל ער האט ארויסגעגעבן גוטע music, שטארקע music, איז עס א bit, ער האט גרויסע שיך צו פילן, meaning to say. It just didn't make it, it just didn't make it. ס'איז א שיינע song, איך קען עס הערן, איך קען עס הערן אין די קאר, פאר א קליינע short run, מ'גייט אנפילן געז אין New Jersey, type of run. ס'איז א שיינע song, but stacked צו זיינע אנדערע ניגונים, it fell short, it fell short. דאס איז נאך אלץ ריזיג, meaning, ס'איז נאך אלץ גרויס. Not gonna lie. But דאס קען זיך אלעס change ן. Meaning, ס'קען זיין איך בין נישט יעצט אין די mood פון אזא style. כ'האב שוין געהאט מיט ניגונים, so. אה, איך בין 919. כ'האב גע like ט די ווידעא, רעדנדיג פון likes. געב א hit די like button. ס'גייט א לאנגע ריזיגע וועג. By the way, די videos וואס איך review דא, גייט זיין אין די description, אויב איינער וויל גיין זען די video entirely, אן מיר. ער האט א וועלכע ניגון? ער האט אפאר ניגונים. די ניגון למשל, תברתי, איז זייער גוט. Like א 10. די, ווי ער זינגט אין האט איין ניגון וואס פאנגט זיך אן אביסל שנעל, but אין די song נאך ווערט עס הערליך. איך האב נישט אזוי ליב די beginning. But it's not bad, it's not bad. איך פארשטיי פארוואס ער האט 10,000 views. קען זיין ס'פעלט די שטיקל מיטצוזינגען. אסאך מאל מ'מאכט א ניגון, איז עס איין לאנגע זאך, you know? Versus א שטיקל אין די song, די פזמון, אדער וויאזוי מ'רופט עס. צו עס קענען איבערזינגען. Play it. האב איך שוין reviewed, האב שוין reviewed אסאך מאל. Ba-ni-da-ba-da-ba-da-ba. Alright. די נעקסטע ווידעא וואס מ'גייט review ען איז פון חיים שלמה מייערס. Mays? די ניגון הייסט Proud. ס'איז א AI ווידעא, וויאזוי ס'קוקט אויס. און אויב ס'איז א AI ווידעא, קען מען עכט נישט judge ן די ווידעא, because it's AI, you know what I mean? Alright, לאמיר נאכאמאל אנהייבן. Oh, קוק אן די. They're doorknob. לאמיר אנהייבן נאכאמאל. I'm so proud I'm a Jew. All that we went through. Everybody true. One for me and one for you. Living, loving, fighting, praying, hoping that it will heal the heart and every soul and making sure we feel. You, my brother, save another. Help us close the deal. If we walk it and we talk it, keeping it real. We did the desert, cross the sea, searching forever. We know it gets better. Now we are people, we do this together. Where have you been? Why are you here? What will you become? Do you know what makes us one? It wasn't always fun and games. Praying for change, hiding our names. Voice shame. Being one doesn't mean nothing. Tell Very interesting video. ס'נעמט אבער אוועק פון די פון אויסהערן די actual ניגון. To come and just feel something. Tell yourself, try to come sit. This is just funny and cute. Inside, just strap tight and enjoy the ride. If you really trust that he's the guy, then even in hiding, he's the light. 'Cause I know and you know that we try right. And God in our heart. איך האב ליב די קליינע מענטשעלע דא drum ט. Just strap tight and enjoy the ride. If you really trust that he's the guy, then even in hiding, he's the light. 'Cause I know and you know that we try right. And God in our heart Joseph, hello and welcome. ס'ווערט בעסער און בעסער, די AI. But once it's AI קען מען עכט נישט, ס'איז נישט דא וואס צו judge ן. It's just a computer made. Makes us shine bright. And if you look around and sit tight to the morning, or wait for the dawn to bask in the Hold on, ס'קוקט אויס ווי Progressive Colors do the steps. Alright. If you look around and sit tight to the morning, or wait for the dawn to bask in the sunlight. Strike No way. דער חברהמאן האט א hit, a couple of the to hit. the Hold on. morning, or wait for the דער חברהמאן האט a couple of the hit. און זיי זענען זייער fuzzy. זיי זענען זייער fuzzy. dawn to bask in the sunlight. Strike me with fire, hit me with pain. You know that I will rise Itcha. Hello and welcome. Up again. Strike me with fire, hit me with pain. You know that I will rise up again. Again. I'm so proud I met you. You should be proud too. It doesn't matter who you are if Just. they're coming for you. And every time they try, but it never came true. And then you ask us questions, what are we supposed to do? But hey, it doesn't matter anymore because it's over. Mizagi told me lift yourself and get up off the floor. From your mistakes you learn so you don't fall and trip no more. So here we are, like always, everybody told I'm proud. We won't be scared, intimidated. Ah, it's so funny. די גאנצע setup. Cannot give By the way, this is how the AI sometimes sees, thinks that we see the world. Centuries been following the way he brought it down. And every spark in us completes the pieces of his crown. I know you know that we try right. And God makes us shine bright. And if you look around and sit tight to the morning, or wait for the dawn to bask in the sunlight. Strike me with fire, hit me with pain. You know that I will rise up again. Strike me with fire, hit me with pain. You know that I יא, דער גרעסערער, דער singer. Will rise up again. Again. Interesting. דארף עס איבערזען. איך האב ליב די ניגון אויך א ביסל. האט עס א ring צו זיך. I'm so proud I'm a Jew. All that we went through. אה, עס גייט אזוי, עפעס א באבע געגאנגען crazy מיט ניטן. Everybody true, one for me and one for you. Living, loving, fighting, praying, hoping that it will heal the heart and every soul and making sure we feel. You, my brother, save another. Help us close the deal. If we walk it and we זעסט, ס'מאכט sense, ווען מ'זאגט, he's your brother, help, her, help another. For some reason מאכט עס sense. Talk it, keeping it real. We did the desert, cross the sea, searching forever. We know it gets better. Now we are people, we do this together. Where have you been? Why are you here? What will you become? Do you know what makes us one? It wasn't always fun and games. Praying for change, Call me. Hiding our names, voice shame. Being one doesn't mean nothing. Tell Hello. yourself to come and just feel something. Tell yourself try to come sit in this. Ah, this is it's cute. There's nothing to say. Side, just strap tight and enjoy the ride. If you really איך האב ליב ווי די soccer ball just does its own kicking come around. and just feel something. Tell yourself try to come sit in the side. Just strap tight and enjoy the ride. If you really trust that he's the guy, then even in hiding, he's the light. די line האב איך ליב. Even in hiding, he's the light. Tight and enjoy the ride. If you really trust that he's the guy, then even in hiding, he's the light. Ooh. 'Cause I know and you know that we try right. And God in our heart makes us shine bright. Ba-dam. And if you look around and sit tight to the morning, or wait for the dawn to bask in the sunlight. Strike me with fire, hit me Ba with ba-dam. pain. You Ba know that I ba will rise down up up again. Strike me with fire, hit me with pain. You know that I will rise up again. I'm so proud I'm a Jew. וויי, יעצט קוקט אויס ווי סרולי גרין א ביסל. דער singer דא אין דער מיטן. Rise up נישט דאס? Again. Strike me with fire, hit me with pain. You know דער that חברהמאן דא אין דער I מיטן, will נע? rise up again. וועל דערזעלבע. Proud I'm a Jew. You should be proud too. It Shia. doesn't matter who you try, but it never came true. זיי האבן guns מיט bombs, but קיינער האט נישט קיין cell phone. And then you ask us questions, what are we וואו, וואס איז געשען צו די, די קינדער האבן זיך געfight. time they try, but it never came true. And then זיי האלטן א Slurpee דא. Or something. ס'גייט נעלם ווערן. דאס איז דעם, די AI דארף נישט האבן קיין logic. Meaning, די רגע ס'הייסט אוועקצונעמען די קאפ, ס'דארף עס נישט לייגן ערגעץ, עס נעמט עס אוועק. קוק. you ask us questions, Yeah. what are we Gone. supposed to do? But hey, it doesn't matter anymore. דאס ער פילט נישט אן אפילו דא די signs, די ווערטער, because ער ווייסט, אז דיין brain גייט נישט קוקן דא. ס'גייט נאר קוקן דא אויף די גרויסע screen און פארטיג. So אלעס איז gibberish, עכט. More because it's over. Mizagi told me lift yourself and get up off the floor. From your mistakes you learn so you don't fall and trip no more. So here we are, like always, everybody told I'm proud. We won't be scared, intimidated, shooken up, gefällt. For centuries been following the way he brought it down. And every spark וואס איז דאס? Hold on. fell for centuries. איז דאס א real פלאץ אדער אויך generated by AI? Been following the way he brought it דאס קוקט אויס צו real. down. And every spark in us completes the pieces of his crown. 'Cause I know and you know that we try right. Ba-da-ba, And God in our heart makes us shine ba-da-ba-da. bright. And if you look around and sit tight to the morning, or wait for the dawn to bask in the sunlight. Oh, ער האט headphones. Alright. Round and sit tight to the morning, or wait for the dawn to bask in the sunlight. Strike me with fire, Hit me with nine. You know that I will rise up again. Hit me with pain. You know that I will rise up again. Strike me with fire. Hit me with pain. Ba-da-ba-da-ba-da-ba-da. You know that I will rise up Again. What's going on with what? Let's get it in with what? All right, very interesting video. The music is good. You can't see me. Hold on. לאמיר זען, וואס גייט פאר. Why can't you see me? לאמיר זען, what's going on. זיי האבן עס געסטרייקט. What's going on? איך וויל אנהייבן נאכאמאל. Didn't I not? Can you hear me though? אל תסתר פניך ממני. תיקח Di-di-di-di-di-di-di-di-dum.